Alustame presentatsiooni 400 meetri hüpping. Starti kutsutakse 22. vahetus. Esimene rada Kristiina Klepikova Akvala, teine rada Anastasia Krapikov Viigetel, kolmas rada Liia Šugunova Akvala, neljas rada Astrid Nahabeik Fatuna, viies rada Kristiina Kurosa Fatuna, kuues rada Dolores Tiisu Fatuna, seitsmes rada Maiki Põrks Fatuna, kaheksas rada Ekaterina Smirnova Fatuna. Starti kutsutakse poissid 23. vahetus. Esimene rada German Švet Bundes, teine rada Artson Komissar Akvala, kolmas rada Artson Kovalov Viigetel, neljas rada Robert Fatuna, viies rada Aleksei Popov Argo, kuues rada Torkojevo Fatuna, seitsmes rada Konstantin Kolodov ja kaheksas rada Aleksei Prokosenko Viigetel.
Starttikutsutussa 24. saavutus. Esimene rada Enn Järve Kattuula, teine rada Martin Rooman Kattuula, kolmas rada Ilja Novikov Akvala, neljas rada Nikita Stõõbin Akvala, viies rada Daniel Šmolov Kattuula, kuues rada Marsumenkov Kattuula, seitsmes rada Deniss Kutenkov Kattuula, kaheksas rada Valeri Fidisov Kattuula.
Ja laulisen status Surkuvuinen ja Tukifinalainen, Kanno Saakus, esimesellä Assara Sessala, toisessa Tuolan Sielitski, kolmantella Ravakar Sinjala, neljäntellä Timarva Katar, viidentellä Karl Muts, kuudentella Margarita Kaikkinen, seitsemäntellä Joulun Lukan ja 8. Kaima